Во рамките на манифестацијата Струшка музичка есен работи семинарот за музичка педагогија. За значењето и суштината на овој семинар говори музичкиот педагог од Скопје Ѓорѓи Смокварски. Присуството на музичката педагогија на Струшката музичка есен се повеќе се осмислува и содржински се збогатува. Тоа произлегува едноставно од функцијата на музичката педагогија како наука, како истурена рака на музиката, да го следи музичкото дело од неговата скаменета форма внесена во партитурата, па до неговото овоплотување во психата на детето, на ученикот, на музичкиот слушател. Од тука произлегуваат и проблемите што ја мотивираат работата на оваа секција, а за кои постои големо интересирање. Годинава учествува околу 70 кандидати, наставници по музика, музички педагози. При конципирањето на програмата приоритетни биле задачите што водат кон создавање на масовна музичка култура преку училиштето, други форми на воспитно-образовно дејствување. Така, годинава работата беше насочена кон триве проблеми. Детската песна, како мелопоетски израз и незините карактеристики, педагошко-психолошки за предучилишна возраст, потоа уметноста на хорското пеење, мајсторството на хорското пеење и трето, солфежот во корелација со другите наставни дисциплини.
Istvan Bart, flejtist od Ungarija, isto taka gosti na Struškata muzička jesen. Го замоливме да ни каже нешто за општите впечатоци на нашиот фестивал, а со посебен акцент на кон изведувачите, тоест на музичките уметници и ансамблите кои настапија во рамките на годинешнава Struška muzika jesen. Nagy öröm számomra, hogy részt vehettem ennek a rendkívül reprezentatív rendezvénysorozatnak a hangversenyein. És hírt vihetek róla haza Magyarországra, hogy milyen élénk zenei élet folyik itt Makedóniában, és milyen fogadtatásra találnak a makedón zeneszerző kompozíciói a hangversenyeken. Mindenek előtt szeretném kiemelni azt a legnagyobb élményt, amely, ha csak ezt az egy művet hallottam volna is, már megérte volna ezt a nagy utat. Vlastimir Nikolovszky kitűnő zongora versenyének bemutatóját, amely valóban egy nagy, korunknak egy igazán nagy koncertdarabjának a születésnapja volt. Ez a koncertszám nem csak azért volt kiváló, mert maga a kompozíció igazán remek mű, hanem mert olyan előadásban tudott megszólalni, mint Vladimir Krpán kiváló pianista közreműködése, a Makedón Filharmonikus Zenekar igazán kiváló, nagyszerű zenekar közreműködésével, Fincsa Muratovszky vezetése alatt. De a többi darabok is igazán nívós előadásban szólaltak meg. A nagyszerű zongorára és kürtre írott versenymű igazán kiváló szólistája Mihailo Dokuzov, aki a Makedón Filharmonikus Zenekar nagyszerű kürtöse. Azon kívül a tegnapi est nagy élménye volt számomra Jasminska Csakár, kiváló szopránénekesnő. Anastasija Dimitrova. Ja. Ezen túl, hogy a zenei élmények rendkívül felemelőek voltak. Érdekes volt tapasztalni azt a széleskörű érdeklődést, amely ezeket a hangversenyeket kíséri. Hogy milyen sok fiatal ült a nézőtéren. Hogy a fiatalok nem minden művet voltak képesek befogadni. Ez talán nem az ő rovásukra irandó, hanem talán kevés a kapcsolatuk a mai műzenével. Annál élénkebb és élőbb a kapcsolatuk, amint utazásom és itt létem során nap mint nap tapasztaltam, az élő makedón folklórral. Ez volt itt létemnek egyik leggyönyörűbb élménye, hogy bármerre mentem, vonaton, autón, utaztamban, illetőleg sétáim közepette, esténként koncert után az étteremben. Mindenütt makedón népdalokat hallottam. A fiatalok makedón népzenére táncoltak. Tehát egy élő népzenei talajból sarjad ez a zene, és hogy milyen szerencsés az a zeneszerző, aki ebből az élő, ősi zenekultúrából merítve komponálja meg a műveit. Erre ismét példa Vlastimir Nikolovszky kiváló zongoraversenye. És hogy a fesztivál legforróbb fogadtatása, legnagyobb sikerével ez a koncert találkozott, nem véletlen szerintem. Mert erre érvényes, amit Kodály és Bartók tanít nálunk Magyarországon, és talán már az egész világon, hogy aki a legtisztább forrásokból merít, az olyan művészetet nyújt,
amely fölemel, amely gazdagabbá tesz. Tehát, és befogadható modern zenét komponál. Доктор Хертел Ханс исто така е гостин на Друштвото на композиторите на Македонија и на Струшката музичка есен.
Ние ќе се обидеме да му поставиме едно само конкретно и мало прашање, да ни каже за општите впечатоци од овие фестивалски вечери кои изминуваат веќе. Повелете. In diesem Jahr hatte ich Gelegenheit, zum ersten Mal am Musikherbst in Struga teilzunehmen. Und ich bin eigentlich sehr beeindruckt von der hohen Qualität der Darbietungen, der Aufführungen. Mich hat besonders beeindruckt, dass die moderne makedonische Musik, die modernen makedonischen Komponisten versuchen, die Tradition des Folklore, die Tradition der typischen geistlichen makedonischen Tradition wieder aufzunehmen und sie in ihrem Werk zu verarbeiten. Ich habe den Eindruck, dass die moderne makedonische Musik sich organischer entwickelt hat als die moderne Musik im Westen, die oft doch sehr intellektuell, sehr rationalistisch wirkt. Das Emotionelle tritt dort mehr in den Hintergrund, während es in der modernen makedonischen Musik meiner Meinung nach doch sehr stark zum Ausdruck kommt. Вие веќе говорите на македонски, сега да ве прашам. Може ли да издвоите некое дело посебно? Ja, ich denke da an das Werk von dem Komponisten Nikolovski, Vlastimir Nikolovski. Мислите на концертот? Da. За клавир? Nee, so. Es war ein Stück aus der Tradition des Volkstanzes heraus, Тешкото. Teşkoto. Das hat mich also sehr beeindruckt. Aber auch die Lieder, die von einem Mädchenchor vorgetragen wurden, fand ich doch auch recht gut. Владимир Крпан, пианист, е чест гостин на концертните подиуми во Македонија. Ние го познаваме само по аплаузите. Исто така вечера имавме можност да чуеме големи аплаузи по изведбата на концертот за клавир и оркестар од македонскиот композитор Властимир Николовски. Моето прашање, другар Крпан, е сврзано токму со концертот на Властимир Николовски. Каква задача и одговорност и какви творечки задачи имавте при изведбата, односно и припремата до изведбата на овој концерт? Или најпросто, што мислите за ова дело? Ние слушавме од аплаузите дека публиката се сложува и го прифаќа како добро дело. Drago mi je za ovu vašu konstataciju. Što se tiče pristupa, on je bio dosta kompleksan, jer u dijelu ne samo da treba svirati klavir, nego treba i recitirati, to jest pjevati, treba imitirati udarački instrument udarajući o donji dio korpusa klavira, kombinirati eventualno i još neki svjetli udarački efekt udarajući o poklopac klavira i sve to sinkronizirati u težnji da bude potpuno ostvareno jedinstvo sa orkestralnim aparatom koji je velik. Tako da su zadaće prilično kompleksne i čini mi se da smo u ovo malo vremena, malo proba uspjeli napraviti stvarno maksimum što se tiče koordiniranja, zahvaljujući prije svega ogromnom zalaganju maestra Muratovskog, koji si je dao stvarno velikog truda da tu partituru koja je dobrim dijelom slobodna, znači senza misura, čak bi rekao jednim manjim dijelom i aleatorička, da ju na neki način organizira i predoči pred orkestralne muzičare koji u principu, to znam iz iskustva, ne vole previše te slobodne situacije jer se osjećaju kao ribe na suhom. Меѓутоа, вие сте специјалист за изведба малку на современа музика. Ja sam se mnogo nasvirao, meni to stvarno nije takav problem, moram priznati da čak koji puta i volim ovakvu fakturu jer ona pruža veće mogućnosti možda nekakvog vlastitog udjela, vlastitog kreativnog pristupa u činu kreiranja dijela, a pogotovo u jednom ovakvom dijelu koje je zapravo ritualnog karaktera. To je, ima nešto od, skoro bih rekao, od paganskih obreda, pa preko tipičnih narodnih makedonskih mjera
i nešto asocijacija na crkvenu muziku u drugom stavku i na to, recimo, crkveno pjevanje. Ima zapravo jedan ogroman luk svega onog što predstavlja u stvari i radost i tugu našeg mučnog stalnog boravka na ovoj planeti i čini mi se da ako je i dio tog raspoloženja uspio da pređe na publiku, da smo puno napravili.